Ni hoite je NRC sanjakma hoite no mo chap wngwi phaikha ba citizenship amendment bill ni hoite mo pressure wngwi phaikha. O sanmungni bagwi no tini je kendro sorkar baddo wngkha je thanai 19 May 2025 o process no khainani bagwi borok notice jari khaikha Home Ministry ni hoite. Yagulo chini Tripura ni secretary no second time, third time notification rijagwi tongo, kuno yapri sejakya. Ani wngwi tini chwng baddo chini Bharat ni kaisa chwng citizen hisabwi, Bharat ni kaisa nagorik hisabwi chini jotoni responsible. Ani bagwi chwng tini jotto ma pha takhuk bukhuk pal baksa ongkhormani tini Bangladesh no rukhlai thani khorang tisalaimani bagwi jotto phainai rokno belai kheno hambai. Tini bazaro painai tei phalnai norok bo mic ni bisingtwi nono saklaina naio. Bangladesh ni rukhlai thani chwngni chini simi samung ya. Chwng jotto Indian, Bharat ni nagorik, chwng jotto ongkhorwi khorang thansa khe ma tisanai. Tamni bagwi hwnkhe tini Bangladesh ni borok rokno phaiwi je beaini babe Tripura habwi, Bharat habwi jebabe borok chini sujog subida naharwi tongo. Abo tini nini ani manthai, chwng siring khe tongnai, Bharat ni nagorik rok santi sompriti no hamjaknai, kaham phwrwngmung bai phwrwngwi phaijaknai, chwng siring siring khe tongo, tei Bangladesh ni phainai rok khe joto soitan. Political ni leader ni uklogo hapnai, political ni leader ni nogo samung khainai, gari chaloknai, amo khe borok space naharo. Borok jekunu ades khe khe borokno maninai, yagulo hwnkhe borokno leader sugwi thanai. Tini borok bibhinno para amchaiya phai yaknai, manwi khwnwi phalnai, abo kheno para amchaini poribesh naio. Tini borokni bisingtwi kheno chini Tripura ni crime, India ni crime bariwi tongo. Je murder case, criminal case, rape case, bibhinno tongmani, abo jotto Bangladeshi illegal je oboidho bhabe phainai rok, borokno criminal ni percentage no bariwi tongo. Tini chwng abono khorang ma tisanai, kendro haphangni je borom gwnang chini honorable chini Amit Shah ji, Home Ministry ni department no twidulnai bono hambai ma rwo. Chwng nugwi mankha Delhi hai jagao, Gujarat hai jagao, Madhya Pradesh o je Bangladeshi no identify khe yaknai, o jani police prosason push back khainani bagwi chini Tripura twi ni rohorwi tongo. Tini tamungwi Tripura hasteo tamungwi abo initiative naharjakya. Chwng nugwi mano je Tripura hasteo chini Tiprasa rok to Bangladesh ni khilaf, Bangladesh ni je immigrants, Bangladesh ni je citizen Tripura hapnai rokni biruddhe chwng khorang tisai tongo. Kintu boni wanjwi bosongni borok rok khorang tisai manya. Tamni bagwi kirijago, kirijakni jaga sekjagwi tongo. Ar sekjagwi tongo tabuk. Kwbangma Tripura rajyoni je citizen, wansa, wanjwi bosongni borok rok tini borokni jaga sekjagwi tongo, haiba borok khorang tisai manya, tisai manya tini borok sekjagwi tongo. Tini chwng joto pal baksa para amchaini borok rok, Tripurani je nagorik rok, bo tamo colour khai tong, Bangladesh no chwng identify khai tini chwng nugwi mankha Tripura bibhinno jagao chini borok rok romwi rwkhlaiwi tongo. Tamni bagwi Tripurani je Home ni Secretary hwnkhe tamo ades riya, tamo wngwi abono initiative naiya, tamo action naiya. Ani bagwi chini o bazaro phalwi tongnai, paiwi tongnai rok ma pha takhuk bukhuk rokno omono sanai. Bwskangni salo chini choba kotor wngnai, o jora norok joto siring tongyawi joto ma ongkhornai. Tini nini manthai segwi tongmani saide man, nini borok dukhu manwi phaijak, buini hapango tongwi, buini hapango tongwi. Bangladesh o tongo borok onek teto tong phaijak. Ani borok yang phaikhe kha sijak, nini simi sikano phaiwi borok service hol khai tongo, chakri khai tongo. Bangladesh o borok BA pass khai, India phai tei se BA pass khai chakri khai tongo. Beni babe borok tini nini ani manthai chakri no borok segwi tongo. Abai khe chini nok manthai, chini bibhinno scheme rok manthai, abo segwi tongo. Chwng Bangladeshi jodi naina thang khai, chini Tripura o clear Agartala hai jaga no borokno housing complex rw yakni Bangladeshi brum brum tonijak. Tamwi borok action naiya, sikok sikok no romya. Sikok bahai khe sikok no romnai ba. Bangladeshi wngmani bagwi no tini Bangladesh no romya. Tini hasteni je prosason chalok tongnai je buini bosongni borok rok, borok bahai khe romnai, ani bagwi chwng sana naio. Tini o kokni bisingtwi je kendro hapang chini Tripura hasteo phaiwi borok direct phai boni prosason, boni central ni force bai romya hwnkhe Bangladeshi kunu dino romjakya o rajyoni. Ani wngwi central ni team no khaiwi o jaga verification khai joto document naiwi joto Bangladesh no Bangladesh rwkhlai rohormani yagulo chini Tripura ni borok rok, chini Bharat ni borok rok, chini manthai sokthai, santi sompriti haino kiphilwi phainai. Ani bagwi tini koina naio, chwng khwnai mankha thanai ang swkang ani bokta samani. Tini BJP, IPFT tei CPM bai khe tikhlainai. CPM no je Bangladeshi no welcome khai tongnai rok, CPM no bai khe rwkhlainai borok. Chwng chini gana o nugwi mano, Moron Nodi hai jaga o Bangladeshi kwbangma tubui, o CPM no tubu, bongni vote bank ni bagwi. Tini bai khe borok Bangladeshi no rwkhlainai. Ani bagwi chini borok rok norok bo kha sina nango. Bangladeshi bo period o phai. Manik Sarkar ni amolo phaio. Bini amolo kwbang phaikha. Ani bagwi bini sere sikang nini bibhinno jorao no Bangladeshi no twi phaikha je 35ta bosoro communist ni rule no joto sere kwbang chini Tripura o wanjwi bosong haphaikha. Ani bagwi chwng naio, borok kunno khorang tisa glak, chwng joto thansa khaiwi, chini Tiprasa rok tei chini amchaini borok rok, joto citizen Bharat ni, je Bharat ni nagorik rok, je Tripura ni nagorik rok, chwng joto Bangladeshi no kaisa tei kaisa logi rilai, chwng chini to khai chwngno romwi rwkhlainani bagwi chwng yapri ma sesinai. Tini tamoni karon tamo ba, borok Bharat ni nagorik ya, Bharat no hamjak ya, ani bagwi tini khorang borok, chini borok rokni hamya chaya khainani boni wansukmung, boni naharmung. Amo bagwino kwbangma rape, kwbangma crime, kwbangma butharlaimung borok khaiwi tongo. Boni planning mafik. Tabuk chwng nugwi mano, chini Pakistan bai India je kaisa war choli tongmani. Aboni against o tabuk kwbangma chini Bharat o Bangladeshi rok bo je Pakistan bai link tongo. Chini Bharat o, chini Tripura o borok gondogol khainani tamo guarantee tong. Borok kwbangma incident khainani chesta khainai, juddho khai, o jaga kaisa chokranto khai juddho khainani chesta khainai. Amo Bangladeshi no bostamo Christian da wngthu, Hindu da wng, Muslim da wng, Bangladeshi is Bangladeshi, illegal immigrant is illegal immigrant. Borokno rombai chinito khai Bangladesh lathi ustari kari rohorna nango. Amo bagwi chwng doctor yapri ma salainai, ma pha takhuk tei bukhuk tong, tini ongkhorma hai bwskangni salo chwng teibo choba kotor khainai chini Khowai district ni under o, o jorao ang tini koboknai, kebo siring khe tongyawi, o bazar o jemon phaima hai kheno burung burung khai je Bangladesh ni rwkhlai tani chwng yapri ma sanai, omoni bagwi norok ang koboknai, chini minister sir, bini thangnai kisu sari chayani bagwi, bo logi rimaya hai phano chwngno joto funding khaiwi, chwngno joto guide khaiwi o jaga chwng khaiwi tongo, tei boni internal bising dikhe kok serek salaiwi tongo, abo bising twibo samung pressure wngna nango, nukjagwi.